Hiai video a kha, limlak khenkhat a, a scene i deihlouhte lakkhiak dan kon hih dia, lakkhiak dan tuamtuam om a maw, huai a kha ei siam bangbang leh ei zat theih bangbang ahi dia. Huan a limlak a tuam dungzui a i hihdan hong kibang vek theilou di maw. Huai a kha hiai a chi nih hiam chi thum hiam a hihdan kon en dia, kon lak dia. Hiai a limlak free site a te ka na download sa om a maw. Huaite hiai khat hon kai lut in a, tuna hon full screen sak leng. Hiai limlak bang a kha tekhinna dia. Hiai nu, hiai tegel deih in, hiai numei naupang pen kha, in a scene susia deihlou i hih leh hiai pen kha manual taka va la khe leh kha sawtpi hon la di maw, huai dia a hihdan hou penpen kha. Na tekhinna din i layer kon duplicate dia, hiai a duplicate layer bawl ta. Hiai a kha lasso tool la, va la in, hiai a, hiai, zaw na ut dandan zero e bang e om leh hiai kizang lou di hiam maw. Hiai a kha a numeinu, naupangnu va kat hi dek. A va diktat luat leng ngai lou maw, a kim kiang, a kim deuh teng i kat khiak nak a leh hong hun di. Hichia kha, selection va bawl in, huai zoh kha hiai select a pai in, modify, expand a pai. Hiai a kha expand by hiai kha, i 40, 30, 40, 60 a limlak dungzui in khat hi inla na dik kei a leh, bek thak inla hiai va kheng thak leh te leh, a hoih, na limlak toh kituak a hoih pen hong om di maw. En tuna 40 bang inla dia maw. Ok chi. In tuna hiai a kha, edit a pai in, fill a pai. Maw, edit a, huai zoh fill a pai in. Hiai a kha, amah by default a na om sa hiai content aware pen zang in, hiai kha ok chi di. Hileh man hon process. Hichia mang hi mai. Hiai na selection pen kha control D mek leh te hong mang di maw. Hichia hong mang hi mai chu. Hou a, hou a. Tuna original en leh hiai, hiai naupangnu. Hichia a naupang pen hong mang mai. Hilele i limlak a kinga. Tekhinna din. Hiai naupangnu toh hiai nu pen bang kisukha hileh. Tua hihdan a hong hih thei chet khollou mai thei maw. Hiai khat hileh. Ka save se kei dia. A dang khat hon kai lut nawn leng tekhinna di hiai. Hiai bang leh, hiai a scene. Hiai nu hong dawk se maw, hiai nu kha deihlou. Hiai a laita nu chauh deih i hih leh dena dan a hih nawn. Lasso tool la in. Hiai nu kha amah kim kiang teng kha va select nawn. Hichia selection va bawl in, dena dan mah a kha hiai a kha, select a pai in, modify a pai in, expand a. Hiai leh, ok, 40 mah i zang dia. Ok chi. Huai zoh hiai a, edit a pai in, fill a pai nawn in, hiai a fill a kha, ok va chi. Hichia hong mang hi mai maw. Hiai a kha hoihtaka accurate deuh na deih leh tekhinna di hiai. Hiai nengneng khong hong kituak lou zek om di, huaite kha manual taka kha va bawl thak nawn thei. Hiai kha a baihsam pen a, a kat khiak dan hong hi chu maw. Tuna a complicate zaw deuhte en leh. A complicate zaw deuh hiai nu bang en leh. Hiai scene a kha, en kha, hiai a hong nungngat nu, hiai pen deih. Hiai a side a, hiai a side a hong dawk pen deihlou maw. Dena hihdan in hih leh accurate, hong dik chet theilou di, kon en sak zual dia. Duplicate layer, hiai pen kha cut zou in, tuna select, modify, expand, 40 mah la ta leh. Edit, fill, ok. En ve hichia hong om. Bangziak hiam i chih leh, aman kha hon clone na, hon duplicate na kha hiai nu toh kizom ahih ziak a hichia hong om ahi chu. Huchi ahihleh kha hiai lak a na i sep zek hong ngai di maw. Kon undo thak dia, sorry. Kon undo thak dia. Hiai dia kha, hihdan tuam om di, kei bang hileh ken ka hih di dan kha, a masapen a, hiai nu, hiai nawl teng cut khe di. Huai dia kha lasso tool a leh cut theih hilele, a accurate deuh ka deih chiang a kha ken hiai lasso tool zang zaw lou ing a, pen tool zang zaw maw. Hiai pen tool a kha shape pen hilou di, chin path pen hi di. I zoom dia. Neng chik hiai kha a accurate deuh hong poimoh di maw. Hiai hih ziak kha, den chiang a a gei, a diklou teng kha i bawl dik theihna di ziak a kha, hiai selection i va bawl phot hiam maw. Hiai numeinu ama a hong om pen kha bangtan hiam cut khe phot di. Hiai tan khong la ni. Tuna, na keyboard ah control mek inla huai zoh kha, enter hit le te, enter va mek le te, hong ki select ta maw. Den a hih toh kibang hiai kha lasso tool toh kibang chian ahi lel ei chu. Hiai kha tua kha, en kha sharpness cut khe le te a gil a gei te kha point, zero hong hi deuh ziak a sharp lou zenzen di. En huai sharp lua i deih kei a le kha. Hiai a select a pai dingin, modify a pai dingin, hiai feather a pai di. Hiai a kha, bang a two hia, three hia, three mah khong chi ni. La dingin huai kha okay va chi di. Tuna na keyboard a kha control C copy chihna, huai chu control V paste, copy and paste di chihna. Control C, huai chu control V i chih leh hiai layer hong om ta maw. Hiai te on off leng. Hiai pen ei chu i va cut khiak kha. Hiai pen va cut khe phot. Tua kha hiai a, na cut khiak lou hiai, a main layer pen va select nawn di. In den a hih dan a kha, va hih thak nawn di khatvei. Hiai numei i cut khiak ut pen kha, va select. In den a masa kon chih dan a hih nawn di. Select, modify, expand a pai ding. Hiai a kha, a bang khat zaw deuh, a kil smooth zaw deuh i deih ziakin a 60 khong i chi dia. Okay chi di. Tuna hiai edit, fill, okay chi di. Hong dik zou lou maw, den a dan a hong om. Tua kha, hiaite kha manual taka va hih ngai ta maw. Huai dia kha, hiai kha feature, hiai kha texture, hiai background en le te solid color hilou. Texture hi ziak a hiai kha clone khong va hih hong dik theilou di maw. Huai ziakin a, tekhinna din hiai lasso tool mah va la in, hiai a kha 10, ahihkeileh let's say 20 khong chi ni. 20 khong va select in, hiai a, hiai background i deih teng kha va copy phot di. Selection va bawl in, hiai main layer a control and paste, control C, control V. Maw. Sorry. Control C, control V. Hiai a layer va bawl khin ta. Hiai chu va copy khiak. Maw, huai pen kha tuna i kai phei dia. Hichi khong hi leh hong mang ei voi maw. Den a hiai i va cut khiak pen a poimohna hiai hi ta chu. Tun huchi kei leh hiai tan hiai numeinu hong mang i va cut khiak pen in hon ki block sak maw. Tua hiai a gei, hiai a gei kim teng a tang a hong om hiam maw, hiai pen kha kithei lua chu. Huai pen kha hiai a na bang a hileh, layer mask kha hiai pen va click di. Layer mask i va click a leh hiai hong om maw. I mask na di hiai a hong om. Huai zoh chiang a hiai na brush tool va la di. In hiai na brush tool hiai a default pen round pen va la di. Huai zoh chiang opacity a kha a niam deuh a hih dia. Hiai tan khong a, 40, 50 khong i koih dia. Huai zoh chiang hiai pen, hiai na layer kha, hiai a tungnung a om pen, na selection pen kha black ahi di. White a chia om kha kei leh bangmah kan na lou di maw, hiai kha black a koih di. Tuna na brush su neu deuh hiam inla, huai lak va click le te, a kil nawl teng hong mang hi mai chu. Maw, hichia kha huai a kil a tang pen kha hichia hong mang ta. Huchia hileh hiai a hong dik nailou. Hiai a, hiai khutte hong dawk lai maw. Huaite dia hiaite khong clone a kha bawl nawn di hi mai. Tun hiai a kha, feather a kha tawm deuh 5 khong i chi dia. Hiai a ngou pen i clone dia hi mai. Hiai na main layer a pai inla control C, control V, paste. Ha, hichi dan khong hi nawn chu. Hiai a gei hiamte i deih nawn kei ding a dan a kha layer mask va la nawn dingin brush a, brush i suk neu mahmah ngai ta, i cut khiak nop neu chik hi ta i chia kha. Sorry. Hichi khawng cut khe thei ta chu. Tun hiai na duplicate nawn hiam dia. Huai zoh chiah, hichi bang hita. Tua kha hiai lak khawng leng kithei zek lai. Huai te kha clone khawng leh hih mang thei mai di maw. Tun a hiai, tua, hiai layer mask hih teng kha khat select khawm in a Control E hong group ta chihna ahi chu. Huchi leh hiai a kha clone tool pen va la di maw. I brush hi su lian deuh dia. Hichi khawng a i deihdan a kha va adjust di hi mai. Tun hiai lak khawng i duh thusam lou kei, huaiziakin a kithei sim a, a na taktak sem hi leh, all a hi a maw, mang hi thei di. Hihdan hiam maw kon etsak a. Tua kha a numeinu pen mang hita hi chu. Tun hiai teng bang kha, hiai i layer thum, i bawl teng kha, i group dia. Tun a en leh. Hichia mang hi mai chu. Hiai pen kha extra step hong om deuh maw. Hiai khat. Hiai leh kon save kei dia. Tun a last pen a hiai. Hiai pen kha dena sang a hong nuam zaw di, bangziak hiam i chih leh, huai a masa a kon lakdan hiai leng hi theilou ziak. Hiai mi bang cut nuam hi leh, hiai a background a pon a vom sil. Hiai i main subject toh hiai pen kha kizom ahih ziak a kha hong dik theilou di hiai leh. Huaiziak hiai a nop pen di chu brush khawng a leh va sukmang thei, bangziakin hiai a background hiai pen kha texture bangmah omlou, color, plain color ahi chu maw. Huaiziakin a hiai pen dena kha hihdan a hiai nawl i deihlouh teng kha va cut khiak nawn a, va select di maw. Huai din a hiai lak a pen tool kon la nawn dia. Hiai layer khat kon bawl thak zual dia hi. Tua kha layer, pen tool a kha hiai a hiai kha hoih deuh a cut khiak nawn di maw. Hiai tan khawng hi henla. Tun a hiai i cut khiakna di, brush a i va sukmangna di area i deih tantan kha selection va bawl ta. Tua kha bawl zou in, na keyboard a Alt mek nawn in Enter hit nawn di. Hileh hong ki select chihna maw. Hong ki select in chin, tua kha, hiai a kha a tung a blank layer khat bawl thak inla. Blank layer va bawl. Huai i blank layer bawl pen hiai lak mun a kha va right click di. Va right click in create clipping mask chi di. Hileh hiai milem kha va mask dek di ta maw. Huchi hileh hiai brush tool va la nawn ding in, dena dan a hiai default round brush pen va la nawn in, sulian zek in, tua kha i hih sawm dan kha, hiai kon la zual leh. Hiai blue, hiai light blue pen a va sumang di, hiai dark zaw deuh a va sumang di chia, huai i deih dandan kha va tel di. Te khen a ni hiai color deih, huchi leh hiai color va la in, color picker a kha, hiai mun hiai maw i deih kha, huai kha va select i chih leh hiai a, huai color toh kibang hong ki select ta, huai pen kha okay. In opacity kha, hiai khong leh hun mai di, i brush i sulian deuh dia. Tua hiai lak a kha brush a va nul mang di hi mai. Hileh aman, hichia hi a kha bangziak a hiai puannak san, hiai ama a pa puannak hih kha lou a mi chih leh, hiai lak a i mask ziak ahi chu. Hichia hi in, tua kha a tung a dark blue zaw deuh hiai bang va tel nawn. Tun a neng chik hiai a lu lak a di a blue, dark blue zaw deuh va tel nawn. Tun a Control D a kha i select te va la khia. Huchi chiang hi mai chu. Tun a hiai pen, hiai tegel zou i tak chia, hiai tegel kon group nawn dia. Tun a en leh. Hichia hou a hou a lak khiak hi mai maw. Hilele dena ka chih bang a kha, na lim lak zil a kha bang tool na zat poimoh dia chih kha chu na theih ngai di maw. Kipak e.